tämä filosofia alkaa sellaista, että sä luet minkisugust Hegelit või Aristotelist. Vaid filosofia alkaa sellest kustutamisest. Sa teed siin filosofist, mina ei ole mingi filosof, mul ei ole mitte midagi ütelda, mul ei ole mingisugust, ma ei tea, midagi ei ole, nagu ma pole mingi filosof, ma olen täpselt samasugune petis nagu kõik need muud tegelased seal, ainult et mul viskas see üle ühel hetkel. Ja selle oma filmiga, eks ole, mida sa siis... Mida sa teed? Põhimõtteliselt tapad mind nagu, eks ole? Sa tapad lihtsalt mind nagu? Ei, mitte sind, vastu pidi. Ja kogud sellega endale feimi nagu, eks ole? Ma kogun feimi. Sellest filmistel saaks suurepärane bestseller nagu, kui see lõpeks minu surmaga nagu. Seda sa ootad või? Seda sa tahad või? Sa oled mulle ise ütelnud põhimõtteliselt, et peale põhikooli edasine kõik on näitlemine olnud. Jah. Noh, ja siis sa tuleb mulle rääkima maskidest, võtku ma maskid maha nagu. Sellepärast ma räägin, et sul on liiga palju neid maske, mis ei ole... Jaa, sul on 2-3 rolli, eks ole, 2-3 kohvit, millega sa mööda maailma ringi jooksed, eks ole. Ja mis arvad, et ma peaksin ka piirduma 2-3 rolliga või? Sorry, ma mängin teissugust, mul on teissugune etendus. Selle nimi on Teatrum Philosophicum. Sina, eks sa oled filosoof või?